Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ шаерамы куать адями улонысь коронавирусэн сэрен кошкиз. Югдур шугъяськытӥсь, ку кутскоз ковидлэсь вакцинация. Висёнлы луыса ужтэк кылемъёслэн лыдзы шӧдскымон йылӥз. Эграын уж утчасьёс 300 пала. Кыӵе программаос юртто та ужпумез сэрттыны? Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлы 100 ар. Со Удмуртиысь одӥгез тужгес вашкала лулчеберетъя учреждение луэ. Тылпу кысӥсьёслы выль техника. Элькунысьтымы спасательёслы та нуналъёсы 41 миллион манет тыр автомобильёс вуизы. Туннэ шаерамы куать адями коронавирусэн сэрен улонысь кошкиз. Та быдӟа лыдпус ӧй на вал. Воргоронъёслы 35, 56 но 59 арес вал, нош нылкышноослы 81, 85 но 94. Озьы ик туннэ ӵукналы сётэм лыдпусъёсъя висисьёс 181 муртлы йылӥзы. Котьку сямен трос черламъёс Ижкарын пусъемын, бурмемын но доразы лэземын 119 адями. Нош ковидлэсь вакцинация кутскыны быгатоз ни вуоно арняе. Сыӵе косонзэ шараяз кун азьмурт Владимир Путин. Пусйиз, вераськон нырысь ик мынэ эмчиос но дышетӥсьёс сярысь. Вакцина мылкыд карисьёслы дун тырытэк пуктӥськоз. Тодады вайтом, Удмуртие ковидлэсь 42 доза вакцина вуэмын. Ваньмыз соос коронавирусэн висисьёсын ужась эмчиослы пуктылэмын. Элькун тӧролэн азьвыл верамъёсызъя, ар пумозь Удмуртие оглом 1300 пала вакцина вуыны кулэ. Соос но кышкытлыко группае пырись адямиослы ӵектэмын луозы. Ковидъя пӧртэм юанъёсты табере сётыны луоз 122 телефон номеръя. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Юанъёслы валэктон сётэм сяна, ӧнерчиос эмчиос доры гожтозы яке врачез доры ӧтён куриськонэз кутозы. Кулэяськон кылдӥз ке, жингыртӥсез эмъяськонниен яке ӝог эмъюрттэт сётон службаен герӟалозы. Та вазиськон дунтэк. Жингыртыны луэ стационарной, мобильной телефонъёсысь. Колл-центрысь ӧнерчиос 8-ысен 19 часозь ужало, кӧснуналэ 8-ысен 14 часозь. Азьланяз 122 телефон номеръя ик больничной басьтыны, рецептэн висъяськись эмъюртэз доры вуттыны курыны луоз, валэктӥз Ярослав Семёнов. Выль ужан тӥрлык вуиз шаерысь эмъюртъёсы. Висисьёс дунъяны вуттӥзы ини. Антикоагулянтный кабинетэ вуэм выль ужан тӥрлыкез, со туж кулэ вирлэн ортсеменыз герӟаськем черъёсын курадӟисьёслы. Выль тӥрлыклы луыса эмъяськон эскеронъёсты табере куинь нунал интые 2 минут возьмано луэ. Озьы бере, врачъёс дыр быдтытэк эмъян амалъёсты вошто. Кабинет открыт в рамках регионального проекта «Борьба с сердечно-сосудистыми заболеваниями», и расходные материалы к этому прибору будут закупаться также в рамках регионального проекта, ну и, соответственно, финансированием занимается Минздрав Удмуртии и правительство Удмуртской Республики. Таӵе ужан тӥрлык вуиз элькунысь 10 больницаосы, со «Здравоохранение» федерал ӵектосъя басьтэмын. Озьы ик выль ангиограф вуиз диагностика элькун центре но, со адямилэсь вирсэръёссэ 3D амалъя возьматэ, озьы бере, капчиятэ хирурглэсь ужзэс. Та ужан тӥрлыктэк операциос 2 час пала мыно ке вал, табере ог 20 минут. Туннэ сӧсыръёслэн калык куспо нуналзы. Туннэ Удмуртиын 116 сюрс инвалидъёс уло, со пӧлысь вить но ӝыныез пиналъёс. Соос тунсыкъяськонъёссэс коммерци луисьтэм огазеяськонъёс пыр верало. Ӵапак соослэн ёзчиосынызы кенешон ортчытӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Пӧртэм пумо ӵектонъёс шараямын вал. Соос, кылсярысь, ӧлексъёсты уже интыянэн капчиятонъёсын герӟаськемын. Элькун тӧро оскытӥз, тросэз ужпумъёс вуоно ар кутсконын сэрттэмын луозы ини. Мы все вопросы полноценной, комфортной жизни, интеграции, адаптации людей с ограниченными возможностями, все эти вопросы держим на особом контроле. Примеры вот совместной работы, они есть, они позитивные, и очевидно, что в этом ключе надо продолжать работать. Тылпу кысӥсьёслы выль техника. Элькунысьтымы спасательёслы 41 миллион манет тыр автомобильёс вуизы. Вераны кулэ, тылпу кысӥсьёслэн вить ар куспын парксы 40 единицалы выльдӥськиз. Вужъёсыз уг куштӥсько, доброволецъёслы выжо. Светлана Добрякова пыр-почгес. Федерал бюджетысь 41 миллион манет тыр выль техника вуиз асьме спасательёслы. Бензорезы, гидравлические пожарные рукава, разветвления, гидроэлеваторы для забора воды с водоёмов. Россия Президентэн ялэм «Перевооружение» программая элькунамы арлы быдэ выль техника вуэ. Вить ар куспын ӵыж выль 40 единица уже кутӥське ини. Со сяна вуэ тӥрлык, навигаторъёс, спасательёслэсь пожарын кытын луэмзэс возьматӥсь браслетъёс но мукет. Туала вакытэ спасательёс тылпуэн гинэ уг нюръясько, та техникалы луыса соос пӧртэм учыръёслы дась. Соослэн оборудованиез вань спасательной, вань нюлэскын, мар ке ужаны, озьы ик вань юрттыны сюрес вылын адямиослы. Озьы ик ми быгатӥськом ужаны тани али туж трос кышкыт учыръёс луэ, тани нефтепродуктъёсын, и со ужпумы тоже ми али тани та подразделениосмы сдавать каро али допускъёс, и соос ужалозы, быгатозы ужаны со ужпумын но. Нош та автомобильёс алон ужъёсты нуыны, тылпу потон мугъёсты эскерыны кутӥськозы. Соосын вошто 2004-тӥ арын вуэмъёссэ. Тылпу кысӥсьёс алон но валэктон ужъёслы нимысьтыз саклык висъяло. Солы луыса туэ элькунамы тылпуос 18 процентлы ичигес потылӥзы. Сегодняшнее мероприятие, оно проходит в рамках подготовительных, наверное, к вашему знаменательному событию, к 30-летию образования органов Министерства по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации. Туэ трос ужпумъёс вал, ваньзэ кулэезъя быдэстэм, шуиз Пётр Фомин. Тылпуэн нюръяськем сяна ву тудӟон, пандемия но мукет. Со ужъёсы пыриськемъёс данъетъёсын пусъемын. Пӧлазы Дмитрий Глебов. Гадьпус солы сётӥзы пандемия вакытэ Ижкар ульчаосты, дугдылонниосты суретъёсын пазяны пыриськемез понна. Но валтӥсь ужез Дмитрийлэн тани 11 ар ӵоже ини тылпу кысон. Вань спасательёс сямен со но шуэ, тылпу унояз учыръёсын ачиз адями бордысь потэ. Шуом, кин ке но яратэ тамак кыскыны. Тамакзэ кыскиз, кельтӥз тамакзэ кыстэк, яке мукет азе куштӥз, кытын туж вань, шуом, материалъёс, куёсыз ӵаляк кенжо. Электропроводка туж ӵем. Аръёс ортчо, дыръёс ортчо, электропроводкаез но воштыны кулэ, адями ке сое уг вошты. Короткий замыкание луиз но, тылпу кенжиз, шуом. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тямыс иськемлэсь уногес сюресъёс выльдэмын туэ Глаз ёросын. Тужгес кузез со ньыль иськемлэсь ятыр луэ. Глазовысь Пониное но Зотово гуртъёсы нуись сюрес. Нош кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосъя выльдэмын Глазов — Ярпудэм трассалэн куинь иськем люкетэз но Играысь Глазове нуись сюреслэн одӥг иськемез. Милям ёросамы тросаз гуртъёсын асфальт лэсьтэмын. И, конечно, со понэмын ни кылем дауре. Лэсьтӥськон куриське котькытын но, коньдон ваньмаз уг тырмо. И, ну, тыршиськом лэсьтыны и по инициативному бюджетированию тоже. Тросэз гуртысь улӥсь калык сое вала. Инициативное бюджетирование программаосын мийым Глаз ёросын кык гуртъёсысь, Дондыкарын но Бабиноын, кык но ӝыны иськем сюресъёссы выльдэмын вал. Эгра ёросын туннэ нуналлы 300 адями ужтэк кылемын, но та лыдпус кулэсме, верало уже интыянъя ёрос центрын. Солы юрттэ ужан интыосты кылдытонъя но уж сётӥсьёслы компенсаци висъянъя федерал программа. Эгра ёросын программая та вакытлы 27 адями огдырлы уж шедьтыны быгатӥз ни. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Эгра ёросысь Мазьги гуртысь фермер возёсын толлы пу дасяло. Ужасьёс пӧлын Александр Дементьев. Пиосмурт азьвыл пӧртэм интыосын ужамын: етӥн сэстон заводын, клубын, озьы ик нюлэс дасянын. Со Эгра ёросысь уже интыянъя центр пыр уж шедьтылӥз. Нош туэ гужем солы фермер бордын тыршыны дэмлазы. Звал центр занятости, и мне предложили работу. Сентябрь я пас коров. Остальное животноводством занимался. Ну, кормил, навоз убирал. Татысь гурт фермер Иван Чирков туэ возёсаз куать адямиез уже интыяз. Таӵе луонлык сётӥз ужан интыос кылдытонъя но уж сётӥсьёслы компенсация висъянъя федерал программа. Иван Чирков туэ фермер возёсэ усьтӥз. Та дырлы огазеяськонзы бадӟым ӧвӧл, фермаязы 30 скалъёсы. Программая куинь толэзьлы интыяськем адямиос скал кыско, пудо сюдо, утялтӥсько, мукет пӧртэм чыры-пыры ужъёсты быдэсто. Куатез пӧлысь, кудъёссэ ми оформить карылӥмы, со куиньёссэ мон бордам кельтӥсько. Ну, со минималка, шуом, басьтӥм ке но, бен ведь соос басьтӥзы ке но, со ӧжыт, сыӵе уждунлы туннэ татчы уз ке но лыктэ. Но ми со борды ещё асьмеос ватсаны кӧня быгатӥськом, бен ведь, сюдӥськом соосты ведь бесплатно так ведь, нуиськом, вайиськом, шуо, за свой счёт. Тӥни озьы ужан выриськом каллен. Программа пыр интыяськем муртъёслэн уждунзы мынэ элькун бюджетысь. Уж сётӥсь огазеяськонъёслэсь страховой тыриськонъёссэс но элькун ик тырэ. Эгра ёросысь уже интыянъя центре та программая 1 миллион 200 сюрс манет вуэмын. 10 организациос со гожтэтъёслы вазиськизы. Ми соосын 13 договор заключить карим, и туннэ нуналлы 27 адями милям ужало со программаен. Ньыль адями со уж утчасьёс и 23 адями ужтэм адямиос. Кылем арын Эгра ёросысь уже интыянъя центр пыр 140 пала адямиос уж утчазы. Туэ учётын 300 мурт сылэ. Ужтэк кылемъёслэн лыдзы йылӥз пандемия вакытэ, шуо татысь ӧнерчиос. Но сыӵеос каллен кулэсмо. Юрттэ соослы ӵапак та федерал программа но. Ӵектос толсуре йылпумъяськоз ини. Со пыр огдырлы уже интыяськем 27 муртъёс пӧлысь ӝыныез со огазеяськонъёсын ик ужзэс азьланьтозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Йӧскалык изданиос огазеям одӥг ужъюртэ. Огазеямын одӥг ужъюртэ. Удмуртиын йӧскалык прессалэн юртэз кылдӥз. Отчы «Удмурт дунне», «Иднакар», «Ӟечбур» газетъёс но «Вордскем кыл», «Инвожо», «Кизили», «Кенеш» журналъёс пыризы. Котькудӥз азьын лэчыт ужпум — шедьтыны лыдӟисез. Со понна изданиос туала улонлэн куронъёсызлы тупаны кулэ. Уг яра бырыны сётыны, малы ке шуоно, туала вакытэ лыдӟись кулэсме. И собере пичи редакциосын уг тырмо ужасьёс. Гожъяськисьёс туннэ нуналлы вань на ке, ӧвӧл туала амалъёсын ужасьёс, видеографъёс, сайтэн ужасьёс. А тани туннэ нуналлы печатной гинэ изданиос со тырмыт ӧвӧл ни. Конечно, соос туж кулэ гуртын, малы ке шуоно, интернет ӧвӧл ведь котькытын, и вань ке но, со тоже озьы ик дунын. А пумен кулэ милемлы кык ӧръя азинскыны. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлы 100 ар. Вераны кулэ, та учреждение элькунамы одӥгез тужгес вашкалаез луэ. Музей туж узыр этнография но археология коллекциосыныз. Сегодня Национальный музей Удмуртской Республики — это крупный музейный и культурно-просветительский центр региона, подлинный арсенал исторического наследия многонационального народа Удмуртии. Ежегодно музей посещают более 150 тысяч гостей и жителей Удмуртской Республики. Проводится более 1500 экскурсий, реализуется 68 выставочных проектов различной направленности. Музей Кузебай Гердлэсь нимзэ юнме уг нуллы. Ӵапак со 100 ар талэсь азьло музей кылдытон бордын тыршиз. Туннэ нуналлы мынам туж потэ вал, музеймы солы 100 ар ке но, мед азинскоз, мед со туала улонлы тупась луоз, мед егитъёс кыстӥськозы тодыны асьме краеведениез, этнографиез, археологиез, мукет-мукет удысъёсты но. Со дыре ик асьмелэсь но пытьыосмы мед кылёзы та музейын, вуоно поколениос мед тодматскыны быгатозы со улонэн, кудӥз азьланьтӥське туннэ. Юбилей ужрадын музейысь тужгес усто ужасьёслэн тыршемзы элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн грамотаосынызы пусъемын вал. Туннэысен Удмуртиын юртъёс пушкын спорт ужрадъёсты учкисьёсын ортчытъяны лэземын. Со сярысь Александр Бречалов мерлыко вотэсъёсын меӵак эфирез дыръя вераз. Вань ужрадъёсын санитарной куронъёсты быдэсъяны кулэ. Учкисьёслэн утиськон арбериоссы мед луозы, нош пуксьыны шахмат радлыкен гинэ яралоз. Спортэн герӟаськем иворъёсты азьланьтыса, элькунын куать арлэсь пала гурт шудонъёсты ортчытӥсь ёросъёс юнматэмын. Озьы юнматэм радлыкъя 30-тӥ гурт шудонъёс радъяськозы ньыль ар ортчыса Сьӧлтаын, нош 35-тӥосыз Шарканын. Вуоно арын тол гурт шудонъёс ортчозы Вавож ёросын, нош гужем ӵошатсконъёс Гракын. Вожвылъяськонъёслы дасяськыны коньдон висъяськоз элькун бюджетысь. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.